Kalong ka jingkemen ka bakraw ya ka senjuk kentai Catholic Juai Diocese minta ka sengi ubelay arpeu turig nai bashpeu arajar arpau kalayo ban kut ya ka dorbar pelun ka baar peniau rengkat ka sengi utrai mission ya ka ni ka sengi lasdang da ka jing duai step bat ka mas bakhoj hashwa ka mas layo ya ki kentin priang buram na ikong rosila rekhar ibadai I president jong ka senjuk kentai Catholic Juai Diocese ya kemas bakhoj la pendeb da Most Reverend Bishop Ferdinand Dekar Didi Bishop Jongka Juai Diocese rengkat ka jingdon lang I Father Martin Shilla I Chancellor but Vicar General Jongka Juai Diocese I Father Simeon Sungo Spiritual Director Jongka Senjuk Kentai Catholic Juai Diocese I Father Crescent Roy Lalu I Mission Procurator Juai Diocese I Father Ibor Dennis Nangba I Parish Priest Kalarembai Parish harangkat ka jingesan ran lang ki weipan ki lingdo ki deacon ki brother ki sister bat ki pa jomublay ki longkmi ka diocese ki dab da ka jingkemen ka bakraw namar ha ka ni ka singi la yo ban pen ku bor ya ki nong ki kam bat mai jong ka senjuk ki ba na umpiang parish badru ya ki snatrai kam jong ka senjuk jong ka shillong unit Wat tiếng na ba nga don rengkat bat phi wat khao en na ma nga long ublay jong phi Isaya Suphovi kat khot kwach pha nga yeng hang nei ha ka kat teng jong ka senjuk kentai Catholic Juai Diocese ban a ya ki kenten priang burom ya phi baro ka ba nong kong e nga priang burom ya I Bishop Most Reverend Bishop Ferdinand Dekar Didi of Juai Diocese nga pediang burom ya I Spiritual Director jengi I Padar Simeon Sungo nga pediang burom ya I Padar Martin I Vicar General bat I Chancellor Jongka Juai Diocese nga pediang burom ya I Father Crescent Roy Lalu I Procurator Jongka Juai Diocese nga pediang burom ya I Father Ibor Dennis Nangba I Parish Priest Jongka Good Shepherd Parish Larembai nga pediang burom Clem Daniel Dajer ya ki Father Baro Nado ki Parish Priest hado ki Assistant Parish Priest jong ki Khapra Parish ki bayadon lang hani menta Barukun baruman simbakun Kajingay jong utray jungi Jesus Christ Bat kajingay jong ublay Lamba kajingay salog jong man simbakun Kindan rengkat bat ibaro Rengkat bat biru Asli try mission Pakmen ban basuk ipi hagani gisngi man laus nem agtayo balai jong benai Oktober kapertai baro kawai ni ki Kristen Catholic ngirakhe yagani gisngi ban nilang ni pelang yagani gisngi kabakapang hagani gisngi kabangi khot gisngi try mission Kaktin mission kaktin kadagtin Latin hakabal kamamut
Latin ke ang misyo mud banpa to be sent. Hagani gisni upa bakun latho hakini gisni tuan poi gani gisni ka kubor bang haju lam ta gani gisni benong kele go and invite everyone to the banquet. Kele shabara khot wer shabijin Hawaii drive. Kani ka team jong gisni drive mission. Ni dan bab hagan gisni ka lengko atap gisni jing ya kendo lang jumpi kum kata jing seng dorbat pulen jong pi ki kentai Catholic Juai Diocese jungi. Ya ai blai ni pi blai sibon mapi layawan lang da ke sibon mersim jumpi bat nadu menin bat itu bangla banwan menin menta ya ai blai ni pi ya gane gisni ke bang sin Islam ni kendo lang kum kilong pi kum bi kentai jong Juai Diocese ban yara ban kendan moram ya blai bat kum hero ban pentumai ya bijinga jong blai halor jumpi. Dekat berlinda dikan jengi kedan sadang ketika duan dan ya sendanang ni baidang na petai jumpi ko kentai senjuk kentai Katolik jengi bara kikan ni duai akan resmi bat pinjau ke bor kita lain bat bermusim bat pinlongdo kita di bandai ban khon ban wer yo bara sa kita kawai jung trai kumbat lakot minta akan dijinga nyam jengi akan resmi trai mission. Utran dan rengkat bati Kajing kulen ay gospel bakoy kat komo Marcos Hagata gapong u Jacob bat u Yohanes ki kon sebdi ki lawan syau Jisu bat ki ong hau ko nang hikai ni kwa bamen le na kenta jangi kat ka ba ngi pan name te ula ong haki ki kwa ngan le ayu na kenta jangi ki la jubab yu ai bangin syong uway siya kamon jong me, bat uway siya kadyang jong me, ha kaburam jong me. Jisu pat ulaong haki, hintek ayu piyapan, hila mo bandi ya kakuri kabangadi, lane bansya penbaptis, da kaju kabaptisma, da kaba ngan siya penbaptis ukun ubrim ucam lawan ba en cha sakri Henry ban sakri batu penim ya di babon
kani kisni try mission tapi asngau tapi snga bah baro jikule ki ya dan kejenya dei kawai ketim kata kadai ke kam sakri ke kam yarab ke kam ai bersin lam ke kam jipim ke kam jing siswa man bay kan thai yisket nim to do ki man bay yaki thai wara ngi ke senjuk ki kan thai ai ki blai pi kan thai kian kan thai kan ro ba pi ki kan thai man bay ba kuma man bay le kam jo ke kam wadi lum lang pi ha gani ke sni da ke jipun kre yo islam ai ki blai ya ke Paris good shepherd Paris da pun kre da pia sabha ya gani ga lempung yung pi ne ka darbar kulun yung pi wa jule ichisin chisnel ne keski kamar khana yung pi keski akan keski try mission hasitla ka prathai ka team jong gani keski try mission kadai ka ba pa khoi ulasat na gospel jong Matthews kenang apo ar khot khandai ka ba ong kunni lek menta sya kilat kilinti bat kat ya kiba pilap to khot iwei pa iwei sya ki khawai Catholic chelong unit akaba mengi ki sepukuk bor sibin bat pi ki bambodan nin kin saitho yiki kublai sibon ya pi kinakitkam di balong kum kita bapha upa bakut ujisuhi ba lakhot lawer ye pi sya gani ke jengkhawai try agani ke sni try mission ka ba mengi ni adwailang ba ni terpat ya ublei ya mensim bakut ban pengkut pensubai ni na do ketin jong ublei ke bangila ya pediang mentan barok lai teli satu dia pakasam lai pulai ka ba ong ini ka ba khat ini ban wan sa biching e jong try ublei dai biching e bat kermen ha biching e jong hagani ke sni kumba pa bakut khat ini dan atili ki kintin ki ba mo u kwa ini haka message jong u na ta gani ke sni utrai mission kintin ke banang tong ki ba ni hab ye puson lang khile kadai kum ka order ke jimpa ta ke tin latin missio balapha banle ayu ban yalap ye ke gospel ke ba kentup ro ya kata ke ba kicing khon marwai ban litang matsiyalap ye gospel de tin le de kam ro punjo kani ka kentup nang ye ke jingalap ya ke gospel setlak ka pertai sa kitu ki bampat joyo siau ya ke gospel lene ya ujisu badai kata ke gospel baim tin baim jong blai mampetyo pediang ya ke jing e jong blai kadai ke jing khon ha ka ba pan pimpiang ya ke jing e Kristan sabaro tin thai Catholic juni na ai blai ye pi wei pai wei wawan na kisnong na ki yeng sam na ki Paris lada pim dan mapi iba pelong ya gani kesenjuk tentai Catholic Juai Diocese nginam yo ya keteng jangka na ai kule ye pi ba kadno ngisnya dan bam ba pi nyokor ba pi im ya gani kata kejinglong diu dekat jungpi kum kesenjuk diu dekat jang kesenjuk ban wan sakman ban long kum kita di balapha jong blai ban kham ban wer sya gani kejing Hawaii try bangi pelong agani kejing penyayu Kris agani kesni midwai kumba ong ko bingi hau ni Islam bakukre ide jubilee arajar apusan uang ini ai ke team milong di pilgrim jang kejing kermen de wadu jingkermen teng kumba ong mene akakam sekling ichem jikendo bon kejing ba persya ini kumba persya ya Jisu ba kibalek ben yang itu lesai kibalek ben ya Jisu tebangim tem ya terai kembaya Jisu dak bahasa nama 4 juta bahasa na nakadao ba
ki masa penyat na ta ki martir ni don patto gane mo nrei to ninam tu cikemen labang don ki ero henry kepa dipi na ketujuh dipi balik kan ke kamis nei ke bang kini ke semla kalau pergi nuksai ini dong ki baclor balik ban yarab ban long ki atiar jang ki saki ya ukris da ki jing babha juni ani ro Yesus Kristus bor yang emi ko wiga jingleniam kariti penkubor akiriu dekat senjuk kentai Katolik Jawai Diocese bat ke Shillong unit gani gapor kama khod ke bertut yang pi kesnya ba jubab bat wan sini sakamat yang lan ini ha khmat ini amadan nagamta ke jing ya chin bantalang ke jing duai nakal kito kidekat kesenjuk kentai Katolik Jawai Diocese iban yo ya kajing penkubor mentagasni kin snau baha banwan syakmat Presiden Martina Bamon Jubab hangnai ngadam Vice President Jubila Mukim Secretary Bibi Dhar Assistant Secretary Amabilis Bamon Finance Secretary Daria Surong Publicity Secretary Banjot Thieu Mau Yong Pastoral Secretary Cillian Mary Khomla Pastoral Secretary Anu Najiar Food Secretary Darihun Dhar Assistant Food Secretary Regina Suchiam The advisors Kom Rosila Dhar Kom Angela Baman Shillong Unit Snobahawan Hagajokor Kom Dakabajubat Ang Neng Adam President Kom Jessica Sumo Vice President Kong Mario Biang Pertu General Secretary Kong Birialti War Assistant Secretary Kong Lutmon Charmang Finance Secretary Kong Dimon Rin Tariang Auditors Kong Meris Panga Kong Jacinta Shadam Advisor Kong Nerila Panga Co-Bishop Bayi Badon Buram Makarpat Yapi Ban Penkubor Yakini Kiriu Dekat Betamai Jom Senjuk Kentai Jawai Diocese Ban Shillong Unit Akmat Kini Kipat Iblay Kun Bang Yarakot Kateng Yaki Atau Pitik Bagi Long Di Babit Hoy Hadin Balawan Cimut Kagajingerap Jomulay Lashem Bagi Long Balakoy Kiladet Atau Pitik Yang Kamram Jompi Kum Kirit Kot Kesenjuk Kentai Katolik Jawai Diocese Hatur Pikular Ban Pendek Hop Ya Ketamram Balapan Kanti Hapi Daga Diocese Pikular Ban Pendek Hop Ya Ketamram Wei Bapila Kula Ya Kini Kecil Kot Jong Kabalang Kaduai Hop Lei Bau Yarat Jumpi Ban Pendek Ketamram Jumpi Kumba Pila Kula Daga Jingara Buklei Ngapungku Bor Yupi Kiriu Kot Kesenjuk Kentai Katolik Jawai Diocese Na Benta Laisen Na To Benta Resmi To Blei Kurku Yupi Hal Nekam Kebal Bengkamti Yupi Hal Diocese Ko Blei Kopa Da Kedik Na Bukun Jong Yesus Kristus
Mela pedim jaga perthai ini kepa jeme ramen kuku patpen kentang ya kini kiding Islam kebang bisa pendeng akini kerit khot kesunjuk kentai Katolik Juai Diocese Tanjung Selong Unit namba dapat pendeng ya ka ki pengen mau ide dia batilong kiat jome akan pedim jaga perthai dan kam sakri joki dau Kris utrai jomi Amen. Tadeng yang ini kadengna rosary bukul kum kadang jam video bentalan jompi agikam cekri kabalang. Kita tahu short journey masyarakat dan yakini dengan rosary hati insya Allah itu baik tingkatan. Shunga number Henyo Spa Saupra Henyo Saupra Syahajan wo yame nan benta kimsim sakri Kawa mela ai halor kini kiri tuhan Jang senju kentai Katolik dan jang Selong Unit To penjanai to nang penskam makin la pendendak hok Yak kene kamram kan sakri Yame dan dijingi He alor jengki yang mensim bukui Jang kedi cempang kejingstan Ban makin la pentrei berbod Pan penroy penyaan yang balang agar ini jalan yang jual jenis. Topik batok bisne ya kini kebalajit. Ban kisim pentalang akan kebalang. Ban toyarap kiki berpintrei dan ahok. Ban kejinggan lade keba nak bentar kebolong kejami da Kris utrai jenis. Amen. Begini. Bagi terpahami Tushimkan kawan Niai semayami Tuk yang kutrai Kijing terwan Niai semayami Bagi terpahami
Namar kata ko try ni keparit yami badau jo mense mensauha ban pengko ye gini kijing ai kibang lawan ra bandut pen kentang yiki makin kelalong kamet nakasnam jong try jeni uji sukris ubala hukum yani ban pen mentah ya gini kijing maya namar mauhi hakamid balai kina yu ulachim ya pu madaka ba aingo yami ladwai kepu lagdia balai lagsenra nuang toshim batobam nagani ki baro namar kane gawang kamet janga ya gaban aiti na kabentai jongpi Akajo berkam dalayabam lashim ya kekure pada kaba aino yame ladwai terku belai lagi senran wang toshim batodi nagane ki baro nama kane kalang kekuri jakasnam canga jang kecetang batumai batbam cukun ya bantuni nagabentai jongpi bana kebentai babun na kebentai kecemar kekipop tole igane banken mau yang lembadu badau kan long ame play pa kan bo agi long gawe jong men se baho baro kaburam bagi jiro jenon la jenon Putra undan rengkat bati Tuai hableng hendak disingkku ketang hantam pi kibala cimnya gani kumki long play batmai yang nasenjuk adu kene kadai si cungi batmau ini to play dan bor boro kurku yapi aga jing slay jungu bang the api ya kecing start double lagi Tau saya pi berbora kecing ikai jong kecingnya bagus pulang ya pi kebaya ini hati kambaku Tau pensai ya kecing kam jong pi seuhi bagus kedua pi ya kecing jong kecing sup bagai kecing sebun Kejikku jauh belai dan barbara upa baru kun baru mensembah kun kini arapi bagin sahapi cijenom Tulis so iro try kejing im jongpi